To bi već bilo 6. gnjezdo danas. Stvarno su se raširile te oluharice i krtice bogni. To je moglo upropastiti voćnjak. Kaj ima nutra? Tu si već prije. Se isplati tu. Sjebat ćeš ti njih, znam. Tu je prije bilo jedno gnjezdo. Tu je isto bilo gnjezdo. Njih ostavljamo otvorenih, jel? Ne znam, stekli sam dojam da je to pametno neko vrijeme. Ne vraćaju se. Bar Max kad tako kaže. Max, ne idemo susjedu. Susjed će si morati sam rješavati problem voluharice. Ti vidi koliko je tu ovih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tu smo jedno gnjezdo uništili. 13, 14. Stvarno ih ima jako puno. Bitno je onda oko tih rupa on pošnjofa. Najde negdje obično u sredini i rastvorimo im gnjezdo. Sada je trenutno vrijeme kad se male voluharice i krtice kad sišu. Dovoljno je da se samo otvori gnjezdo i gnjezdo je riješeno. Maksu pokušavam ne dozvoliti da ih jede, ali nekad mu pobegne. Bude brži od mene.
Vidiš kaj je problem? Točno kraj korijena naprave bazu. I užasno je, ne mogu uništiti cijelu voću. Bog me je bilo gadne štete prošle godine. Daj ti vidi ovo. To je sve prepuno. I onda mi neko kaže da sam nehuman kad rješavam taj problem s Maxom. Kao prvo, i ovo uopće ne vidimo kao problem, ovo je za nas igra. Max uživa, a meni je lepo biti u prirodi. O, mislim da je našao. Gdje smo? Našao si kako se zove. I levo i desno. Ide cijev. To ćemo ostaviti otvoreno. Već je to dovoljno da se maknu od bočke. Nije točno pogodio u gnjezdo, ali to ga približava sve. Ne može naći gnjezdo točno. Dok nađe gnjezdo, problem je rešen. Zboro iskopa i rasturimo gnjezdo. Bude jako puno malih. To se tako brzo množi da je katastrofa. A mi čim se pojavimo na polju, odmah strka i panika, vjerojatno.
se boksci tresu unutra po rupama. Prošle godine smo znači aktivno počeli tamaniti te glodavce i jako brzo se vidjela razlika. Znači ove uništene voćke su došle na nulu, ove koje su bile polu gotove su se popravile i bogme je sve manje i manje rupa i ovih krtičnjaka. Inače tu u centru polja su jedna mala jazbina od kune. Nju isto puštamo na miru jer ona je saveznik u borbi. Idemo gore. Jutro ćemo mi njih na spavanju. Sad bar znaš kam sutra ćemo. Puštite na miru. Super mi izgledaju ovak pofarbane voćke.